Диягностика и лїченє нєможлїви без сучасней опреми. Систем финансованя у здравству нє таки же би шпиталї и здравствени установи могли зоз власних средствох куповац драги апарати. Дзекуюци средством котри додзелєни прейґ конкурсу Управи за капитални укладаня Автономней Покраїни Войводини, прешлого року до Општого шпиталю у Вербаше купени апарати за анестезию, за ґастроскопию и колоноскопию, ендоскопски апарати, провадзаца опрема, а тиж и лапароскопски апарати и додатки за апарати котри помогню на ортопедиї. Вкупна вредносц опреми вецей як 29 милиони динари. На ортопедиї зме добили єден апарат котри вецей наменски и зоз котрим мож фуровац, пилїц, односно фрезирац, римовац, закруцовац и одкруцовац шруби. И самим тим зоз нїм вельо фрише и вельо лєгчейше и прецизнєйше робиц. На тот способ ше скрацує тирванє самей операциї, так же самим тим тота операция кратше трає, кратше тирва и самим тим є безбеднєйша, векши комфор ма пациєнт, чим менєй тирва. Лїстини чеканя потераз були длуги. Пациєнти були посилани до других здравствених установох же би им ше одредзели дияґнози. Зоз тима апаратами лїстини чеканя буду минимални. Почим водзим лїстину чеканя за уградзованє ендопротезох клуба, цо досц актуелне, людзе досц чекаю и так далєй. И вше ше о тим водзи бешеда же чи вони муша тельо чекац, чи би то могло скорей, чи би нє могло. Ето, я можем повесц же ортопедия ма седем ортопедох, хтори шицки робя уградзованє тих ендопротезох. Наша лїстина у нашей болнїци нє барз длугока, значи, маме коло 50 пациєнтох хтори моментално чекаю на уградзованє вештачкого клуба. Зламала сом руку вчера и фино ме прияли и гварели най дакус ту полєжим да видза як то будзе реаґовац тот ґипс и рука. Барз су служни, иншак мам и дистрофию мишицох и баш ми помагаю шицко дохторе. А я задовольна, зато же сом я жолдже оперисала и дакус сом чекала. Дохтор тот цо ме оперисал, зоз нїм сом барз задовольна, дохтор Перич, барз сом зоз нїм задовольна, тераз сом пришла зоз сином, заш нас приял нєнаявено. Я задовольна, з мужом сом ходзела ту ґу тому дохторови, барз сом презадовольна зоз тим дохтором. Медицински шестри? И медицински шестри, исто сом барз задовольна. Кед их наволам же кеди роби тот дохтор, лєбо тот дохтор, одповедза, крашнє бешедую, задзекую, я ше им задзекуєм, вони ше мнє задзекую. Едукация медицинских роботнїкох нєобходна. Лїкаре, медицински шестри, технїчаре ходзели на семинари, конґреси, симпозиюми и провадзели найновши досяги у обласци здравства. 2009. року принєшени закон о коморох. Едукация обавязна и наисце ше почитує. Дохторе ше орґанизую на єден способ, ми орґанизовани на други способ. Значи, маме свою орґанизацию, хтора ше озбильно бави зоз тоту континуирану едукацию. Ми члени нормално Союзу здравствених роботнїкох Войводини, редовно маме своїх членох там представнїкох, ходза на схадзки. Союз здравствених роботнїкох Войводини стварно ше заклада да орґанизує вельо стретнуца, вельо преподаваня на хторих ми участвуєме. Знаце и сами же шицки тоти, гоч путованя, гоч даяки схадзки, вимагаю даяки трошки, шлєбодни час и так далєй. Ми то зведли на стварно єден минимум. Наша орґанизация у самей болнїци барз то добре направела, так же маме ту людзох хтори написали роботи. То постої даяка одредзена процедура. Тоти роботи ше посилаю до Союзу, вони преверя же чи то поробене по даяких стандардох як ше роби, вецка ше то посила комори, комора одобрює тоти преподаваня же су добри, кельо су бодовани, за кого, хто може слухац и вецка добиваме нормално одредзене число поенох у цеку рока. Находзиме ше у новоотвореней амбуланти у Општим шпиталю Вербас. То амбуланта за боль котра нє исновала потераз. То нови конар медицини. Таки амбуланти ше почали отверац пред даскельо роками у Войводини и ширше. У амбуланти ше зопера акутни, хронїчни боль або ше може ублажиц и то зоз технїку як цо то акупунктура. Осим нормалних процедурох, хтори дохтори у дерматовенеролошких амбулантох спреводза, исто так ту и приявльованє контаґиозних оболєньох, хоротох, а исто так будзе и даяки ище новини, о хторих будземе дакус каснєйше бешедовац. Лєм сцем повесц же зме барз задовольни же нашо пациєнти зоз Вербасу вецей нє муша путовац до суседних установох, до суседних местох, цо ипак барз значайне за самих пациєнтох. Bolnica je Опщи шпиталь у Вербаше окончел успишно процес акредитациї, та достата акредитация за наиходзаци три роки, цо думаме же успих, прето же зме ю потераз мали на єден рок. Тераз маме простору злєпшац свою роботу, же би зме, кед идуци раз придзе комисия, акредитацию достали на седем роки. Сама робота нєдостаточна, потребни и просторно-технїчни условия. У Вербаше иснує стари будинок шпиталю. Там змесцени психиятрия и першово оддзелєнє, котри барз подло випатраю, а нєт условия же би ше преселєли до нового будинку. Кед будовани тот нови шпиталь и кед є уселєни 1992. року, зробена лєм перша фаза вибудови, а друга потераз нє зробена. Иснує идейни проєкт, алє потребни средства же би ше го реализовало. Bolnica je projektovana Шпиталь проєктовани за 80.000 пациєнтох, медзитим у прешлих рокох зоз пременку у осиґураню почали ходзиц и пациєнти зоз других општинох, та тераз облапяме од 200 по 250.000 жительох, цо барз вельке число и вельки трошки. Нє препознати зме при фонду як таки, так же нам тенденция достац нових занятих, нови кадри и просторно ше прешириц. За тераз шпиталь порихтал документацию и чека же би Управа за капитални укладаня розписала нови конкурс, же би ше обезпечели средства за нови апарати нєобходни за квалитетнєйше даванє здравственей защити пациєнтом у Вербаше и реґиону.